n Ssid Yasuɛ ad yili d mya-nwen, d mya-nwen kenwi, kennemti wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Zuzret tavidyut a tarwa. Shalom, shalom, que Dieu vous bénisse. Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad yili d mya-nwen, d mya-nwen kennemti wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Zuzret tavidyut-agi akken ad yili nnfeɛ. Azul a gma, azul a weltma. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Nekk ara steqsayeɣ, iwacu akk timezgidiwin-agi? D acu d nnfeɛ-nsent? Ouvre mes yeux afin que moi je voie où est la vraie église. A Sidi, ldi allen-iw i wakken ad ɛeqleɣ, ad waliɣ anta i d tamezdayt n ṣṣeḥ. Ass-agi timezdayin akk, timezgidiwin akk semmayent i tmezgidiwin-nsen. Lameɛna yiwet ur nwala ara di lweqt n ṛṛusul. Awal i d aɣ-d-ileḥqen ass-agi ur yettwabeddel ara, ur yettwacewweh ara, ur nezmir ad t-nbeddel. Vraie église, vraie église, ouvre mes yeux afin que moi je voie où est la vraie église. Ayen i d-ijebden di tmezdayt n ṣṣeḥ d ccrab ajdid, Ṛṛuḥ Iqedsen. Di tmezdayt n ṣṣeḥ ur tettili wara lmuɛǧiza ma ulac awal n ṣṣeḥ. Alléluia. Les gens cherchent l'onction, l'Esprit de Dieu n'est pas dans les faux. Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ur yettili wara di lekdeb, d lmuḥal. Ṛṛuḥ Iqedsen atan di Linǧil Imqeddes, Linǧil n ṣṣeḥ. Shalom, shalom, shalom. Amen, amen, amen. Bla leɛḍil. Lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad yili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ad d-sellmeɣ ɣef weltma Samiya, ad d-sellmeɣ ɣef weltma Ǧuǧu, tulim d asawen, ad d-sellmeɣ ɣef Usirem di Lmasiḥ, ad d-sellmeɣ ɣef Ḥadasa, weltma-tneɣ Ḥadasa, ad d-sellmeɣ ɣef weltma Maria, ad d-sellmeɣ ɣef gma Remḍan, ad d-sellmeɣ ɣef weltma Lila, weltma Ɣanya, ad d-sellmeɣ ɣef gma Ɛisa, ad d-sellmeɣ ɣef weltma Zhur. Atmaten tisetmatin akk wigad i d-ileḥqen, lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-yili d myal yiwen, d myal yiwet, kenwi, kennemti, wigad i d aɣ-d-ismeḥsisen. Ad d-rreɣ ɣef yiwen n usteqsi i d aɣ-d-yettunefken, lameɛna uqbel ad d-rreɣ ɣef usteqsi-agi kana, yeɛnan aɣḍas, ad d-ddmeɣ qbel yiwet n tseddart. Arut-d isteqsiyen-nwen yeɛnan aɣḍas. Arut-d dinna isteqsiyen yeɛnan aɣḍas. Arut-d dinna s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ṛṛuḥ Iqedsen yewjed i wakken ad d-yefk tiririt i yisteqsiyen-nwen. Ad nɣer taseddart-agi s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Adlis wis sin Igelliden, adlis wis sin Igelliden, 2 Rois, chapitre 5. Ad nebdu taseddart tis 8. 2 Rois chapitre 5. Nezmer a tarwa ad nebdu même si tseddart tamenzut. Atah, sin Igelliden, ixef wis 5, ad nɣer s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad nɣer s teqbaylit. Nɛaman, ameqqran n lɛesker n ugellid n Aram, yufa lemzeyya ɣer ssid-is, yerna yesɛa ccan. Yella signal dagi amzun truḥ la connexion. Akkdet-iyi-d aytmaten belli tella, tettwalim-iyi-d, yella ṣṣut, yelha ṣṣut. Aql-aɣ deg udlis Igelliden ixef wis sin, adlis wis sin n Igelliden ixef wis 5, taseddart tamenzut, ad nebdu syagi. Nɛaman, ameqqran n lɛesker n ugellid n Aram, yufa lemzeyya ɣer ssid-is, yerna yesɛa ccan, axaṭer yis-s i d-isellek Umeɣlal at Aram. Lameɛna argaz-agi yellan d lefḥel yerna yeẓwer yehlek lberṣ. Yiwet n tikkelt, tirebbaɛ n wat Aram ẓedment ɣef Isṛayil, xeḍfent neɣ xeḍfen-d yiwet n teqcict si tmurt n Isṛayil, tuɣal d taqeddact n tmeṭṭut n Nɛaman. Yiwen n wass, taqcict-nni tenna i lalla-s: "Ttmenniɣ lukan ad iruḥ sidi ɣer nnbi yellan di Samarya, ad t-isseḥlu si lberṣ-is." Nɛaman iruḥ yeḥka i ssid-is, yenna-yas: "Taqcict-nni n tmurt n Isṛayil tenna-d aya d waya." Agellid n Aram yenna: "Kker ad truḥeḍ, ad ceggɛeɣ tabrat i ugellid n Isṛayil." Iruḥ yewwi yid-s 10 n iṭallalen n lfeṭṭa, 6000 n iṣurdiyen n ddheb akked 10 n iqendyar n ubeddel. Yewwi-yas i ugellid n Isṛayil tabrat-nni anda yura: "Mi ara k-id-taweḍ tebrat-agi, ad teẓreḍ belli ceggɛeɣ-ak-n aqeddac-iw Nɛaman i wakken ad t-tesseḥluḍ si lberṣ-is." Ad d-nsemḥes mliḥ tira iqedsen. Mi yeɣra ugellid n Isṛayil tabrat-nni, icerreg llebsa-s, dɣa yenna: "D nekk i d Illu i ineqqen, i iḥeggun, armi i yi-d-iceggeɛ argaz i wakken ad t-sseḥluɣ si lberṣ-is? Walit tura, ḥṣut belli ay yi-d-yettaweḍ." Mi yesla Ilicaɛ, aqeddac n Yillu, belli agellid n Isṛayil icerreg llebsa-s, iceggeɛ ɣur-s, yenna-yas: "Acuɣer i tcerrgeḍ llebsa-k? Ad d-iruḥ ɣur-i, ad iẓer belli yella nnbi di Isṛayil." Nɛaman yewweḍ s iɛawdiwen-is akked ukeṛṛus-is, dɣa ibedd ɣer tewwurt n wexxam n Ilicaɛ. Ilicaɛ iceggeɛ-as yiwen n wergaz, yenna-yas: "Ruḥ, cucef sebɛa n tikkal deg wasif n Urdun, aksum-ik ad yeḥlu, imiren ad teṣfuḍ." Naɛaman yerfa, ileḥḥu yeqqar: Nniɣ ad d-iffeɣ, nwiɣ ad d-iffeɣ ɣur-i netta s timmad-is, ad yendeh s yisem n Umeɣlal Illu-is, ad d-issers afus-is ɣef wemkan, dɣa ad yesseḥlu aberṣi. Isaffen n Dimacq, isaffen n Dimacq, Amana akked d Farfar, ur ifen ara isaffen merra n Isṛayil? Ur zmireɣ ara ad cucfeɣ deg-sen, dɣa ad ṣfuɣ? Imiren yuɣal iruḥ s wurrif. Iqeddacen-is qerben, neṭqen ɣur-s, nnan-as: A baba, limer d ayen iweɛren i k-d-yessuter nnbi-agi, ur t-txeddmeḍ ara? Yenna-yak-d kan, cucef, ad teṣfuḍ. Iruḥ yeɣḍes sebɛa n tikkal deg wasif n Lurdun, akken i s-d-yenna uqeddac n Yillu. Imiren aksum-is yuɣal am teksumt n uqcic amecṭuḥ. Yuɣal am teksumt n uqcic amecṭuḥ, yuɣal yeṣfa. Naɛaman yuɣal s aqeddac-nni n Yillu, netta d lɛesker-is. Mi yewweḍ ɣur-s, ibedd zdat-s, yenna-yas: Aql-i steɛṛfeɣ ulac n Yillu di ddunit merra, siwa di Isṛayil. Tura, di leɛnaya-k, ṭṭef lbaraka-agi seg ufus n uqeddac-ik. Ilicaɛ yerra-yas: Ameɣlal, win i ɣef qeddceɣ, yedder. Ur ttaṭṭafeɣ ulamma d acemma. Kra yettḥellil Naɛaman ad iṭṭef, lameɛna Ilicaɛ yugi. Ad ḥebseɣ dagi. Sidi Ṛebbi ad d-yernu asefhem n wayen akka d-nesla s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek, kunwi wigad i d-ileḥqen, atmaten tisetmatin ara iwalin tadwilt-agi mbeɛd, lehna n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili yid-wen merra s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Neddem-d, neɣra-d tira deg wedlis wis sin n Igelliden, ixef wis 5, ixef wis 5. Voilà, sin Igelliden, ixef wis 5, taṣeddart tamenzut alamma, neɣra-d alamma d tis 16. Ad neḥmed Sidi Ṛebbi ɣef tegnit-agi i d aɣ-d-yelḥeq, i wakken ad nebḍu i tikkelt nniḍen awal-is s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Tiwḍeḍ-d di lweqt iwulmen a gma Ɛacur, laxaṭer tura i nebda. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ula keččini ad d-tefkeḍ tameẓẓuɣt, Sidi Ṛebbi ad k-ibarek aṭas. Sin Igelliden, ixef wis 5, taṣeddart tamenzut alamma d tis 16 i d-neɣra. Walit ay atmaten, dagi Naɛaman d win yellan d aberṣi, yesɛa lberṣ, yeḥwaǧ ad yeḥlu. Lehlak n lberṣ di Tira Iqedsen yettmeslay-d ass-agi ɣef yiwen yellan d amednub. Ɣef wayagi Naɛaman aberṣi, asmi iruḥ, wellhen-as-d, nnan-as-d d akken di Isṛayil, di Samarya, di temdint n Samarya, yella yiwen uqeddac, Ilicaɛ, ad iɛenni ad t-yesseḥlu. Dɣa yeṭṭef abrid netta d lɛesker-is, yiwi iɛawdiwen-is, ikeṛṛusen, dɣa iruḥ ɣer zdat n uxxam n Ilicaɛ. Asmi yiweḍ zdat n uxxam n Ilicaɛ ɣer tewwurt, isqerbeb, Ilicaɛ yugi ad d-yeffeɣ ɣer ɣur-s. Asteqsi amenzu d wagi. Ilicaɛ yugi ad d-yeffeɣ ɣer uberṣi-agi. Lameɛna Ilicaɛ yumeṛ i uqeddac-is, yenna-yas: "Ruḥ, in-as i wagi d-isqerbuben akka d aberṣi, atah d acu i ilaq ad txedmeḍ. Ruḥ ad tɣeḍseḍ deg wasif n Luṛdun sebɛa n tikkal, mbeɛd ad teḥluḍ si lberṣ-ik." Naɛaman yebda ay yettxemmim am yemdanen. Amzun yenwa d agellid i t-id-iceggɛen, ihi ilaq ad d-iffeɣ ɣer ɣur-s Ilicaɛ, ilaq ad isteṛḥeb s-yes, ilaq, lameɛna ilaq ad nẓer aytmaten, ama Naɛaman, ama kra wi d-ismeḥsisen di lewqat-agi, d akken Ilicaɛ d nnbi n Sidi Ṛebbi. Nnbi n Sidi Ṛebbi di lqaɛa yettmettil-d Sidi Ṛebbi s timmad-is. Ɣef wayagi, Ilicaɛ dagi yettmettil-d Sidi Ṛebbi s timmad-is. Ulac aberṣi di ddunit ara iwalin udem-is. Ad d-ɛiwdeɣ. Ulac aberṣi di ddunit ara iwalin udem n Ilicaɛ. Iwakken ad twaliḍ udem n Ilicaɛ, s ttɛbir nniḍen, iwakken ad twaliḍ udem n Sidi Ṛebbi, ilaq d'abord ad k-d-iceggeɛ aqeddac-is. Asmi i d-yeffeɣ uqeddac n Ilicaɛ, aqeddac n Ilicaɛ ulac d acu d-yiwi d ajdid. Iɛawed-d imeslayen i d-yenna Ilicaɛ, yiwi-ten-id yid-s, iruḥ-d iqubel aberṣi-agi, yenna-yas: "A monsieur, Sidi-w ad k-yeqqar, ruḥ ad tɣeḍseḍ deg wasif n Lurdun sebɛa tikwal, ad d-tuɣaleḍ teṣfiḍ." Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ilicaɛ ur d-yeffiɣ ara ɣer-s aberṣi. D lmuḥal. Aberṣi ur yezmir ara ad iwali Ilicaɛ, laxaṭer d aberṣi. Asmi ara d-neddem timsal-agi ad t-id-ssefhmeɣ s awal n Sidi Ṛebbi, s ubeggen n Ṛṛuḥ Iqedsen, Ilicaɛ d nnbi n Sidi Ṛebbi, yettmettil-d Sidi Ṛebbi s timmad-is. Aberṣi-agi d ṣṣenf, d ccbiha n wemdan yellan d amednub, laxaṭer lberṣ di Tira Iqedsen yettmeslay-d ɣef umednub. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ur yezmir ara Naɛaman ad iwali udem n Ilicaɛ. Ayɣer? Ɣef ddemma n lberṣ-nni i yesɛa. Asmi i iruḥ yettwaɣḍas di Lurdun, yuɣal-d yeṣfa. Tira Iqedsen tenna-d dakken yuɣal-d la peau-ines tuɣal am llufan amecṭuḥ. Meɛna-s ilul-d d ajdid. Asmi d-ilul d ajdid, imaren kan i s-ittusemmeḥ lḥal ad iwali udem n Ilicaɛ. Ɣef wayagi, aytmaten, ad wen-d-iniɣ, akken i d aɣ-t-isselmed Sidi Ṛebbi, nekkni nerra-t d lfeɛl. Akken ad d-nini watmaten tisetmatin ass-agi, kra win yellan d aberṣi di ddunit, d amednub, yiwen ur yettwali Sidi Ṛebbi s lberṣ-nni-ines. Interdit. Tagi d lqanun i yexdem Sidi Ṛebbi. Ulac aberṣi ara iwalin Sidi Ṛebbi s lberṣ-nni-ines, s lehlak n ṛṛuḥ, s ddnub-nni-ines. Ulac aberṣi ara iwalin udem n Sidi Ṛebbi. Tella yiwet n ṭṭira yettak acbin ar tagi, nernu-tt-id neddem s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Sidi Ṛebbi ad ɣ-ibarek lweqt-agi, ur yettɣawal ara i wakken ad d-nesselḥeq tabrat s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Iɛebṛaniyen ixef wis 12, taṣeddart tis 14. Iɛebṛaniyen ixef wis 12, taṣeddart tis 14. Nadit ad tilim di lehna d medden merra. Nadit ɣef leqdasa, axaṭer mebla leqdasa yiwen ur yettwali Illu. Am Naɛaman d aberṣi, lmeɛna-s ass-agi d amednub, ur s-d-ittunefk ara ad iwali Ilicaɛ. Ɣas walu kan ad tawḍeḍ alamma d zdat n tewwurt-is, ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara lḥeqq ad twaliḍ Ilicaɛ. Nnbi Ilicaɛ, nenna-d ad d-ittmettil Sidi Ṛebbi s timmad-is. Naɛaman aberṣi ass-agi ad d-ittmettil kra n win yellan d amednub. Zuzret tavidyut-agi, tavidyut-agi rnut-d atmaten tisetmatin, iqeddacen, tiqeddacin, i wakken ad nesmeḥs i wawal-agi, ayen ad aɣ-ifken s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi tazmert tameqqrant, tafat deg wallen s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nadit ad tilim di lehna d medden merra, nadit ɣef leqdasa, axaṭer mebla leqdasa yiwen ur yettwali Illu. Naɛaman, leqdasa d ṣṣfa neɣ d tezdeg. Lɛeks n leqdasa d amednub. Win ineǧsen, win imesxen, d ddnub. Ɣef wayagi, mebla leqdasa yiwen ur yettwali Illu. Naɛaman imi tella deg-s yiwet n ssebba isem-is lberṣ. Nniɣ-d lberṣ di Tira Iqedsen yettmettil-d ddnub. Imi tella deg-s ssebba-agi n lberṣ, Naɛaman ur s-d-ittunefk ara ad iwali udem n Ilicaɛ. Nniɣ-d daɣen Ilicaɛ yettmeslay-d, yettmettil-d Sidi Ṛebbi s timmad-is, laxaṭer d nnbi n Sidi Ṛebbi i yella. Ilicaɛ yebɣa ad isellek aberṣi-agi. Yeddem aqeddac-is i yesɛa yid-s. Yenna-yas: "Ruḥ awi-yas imeslayen-igi i uberṣi-agi akken ad yeḥlu." Aqeddac yeddem-d awal n Ilicaɛ. Aqeddac-nni ur d-yewwi ara imeslayen-is netta, xaṭi. Aqeddac-nni yeddem-d imeslayen n Ilicaɛ. Yiwi-ten-id i uberṣi-agi, yenna-yas: "Ad k-iqqar Sidi, ruḥ ad tɣeḍseḍ deg wasif n Lurdun sebɛa tikwal, ad d-tuɣaleḍ teṣfiḍ." Uqbel ad d-mmeslayeɣ ɣef Naɛaman, ad d-mmeslayeɣ qbel ɣef uqeddac-agi. Nniɣ-d aqeddac-agi yeddem-d kan ameslay n Ssid-is, yiwi-t-id, iɛawed-it-id i uberṣi-agi i yeḥwaǧen ḥellu, i yeḥwaǧen leslak, i yeḥwaǧen lḥellu si lberṣ-nni-ines. Aqeddac-agi kan yiwi-d awal yid-s. Ẓriɣ d akken tfehmem-d yid-i, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ma yella Ilicaɛ yettmettil-d Sidi Ṛebbi s timmad-is, ihi Ilicaɛ-agi yeddem-d, aqeddac-agi n Ilicaɛ yeddem-d awal n Ilicaɛ, yiwi-t-id yid-s. Lmeɛna-ines d awal n Ilicaɛ yusa-d di tfekka. Fehmet-iyi-d mliḥ. Aqeddac-agi n Ilicaɛ ulac d acu d-izegged wala d acu d-issenqes. Yiwi-d kan ameslay n Ssid-is Ilicaɛ. Yenna-ten-id i uberṣi-agi wakken ad ittusellek. Ad nqelleb tamsalt s imeslayen nniḍen. Ilicaɛ iceggeɛ-d awal-is zdaxel n tfekka i uberṣi-agi i wakken ad yeḥlu, i wakken ad yeṣfu, i wakken ad ittusellek. Seg wacu ara yettusellek? Ad yettusellek si lberṣ-agi-ines, si ddnub-agi-ines. Aql-aɣ ad nleḥḥu cwiṭ cwiṭ akken ad nefhem dakken Tira Iqedsen ttcehhident-d ɣef Sidi Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ ini-k tettfetticem di Tira Iqedsen, tenwam deg-sent ara tafem tudert n dayem. Lameɛna d nutenti i d-yettcehhiden fell-i. Wila d tadyant i d-neɣra akka di 2 Igelliden ixef wis 5, taṣeddart tamenzut alamma d tis 16, ayagi daɣen yettcehhid-d ɣef Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Sidi Ṛebbi yehwa-yas, yebɣa ad isellek, iwala-d kra n iberṣiyen yebɣan ad ḥlun. Iwala-d kra n imednuben yeḥwaǧen ḥellu, yeḥwaǧen leslak. Ɣef wayagi i sen-d-iceggeɛ. Oh Seigneur Jésus. Sidi Ṛebbi iwala kra n yemdanen am Naɛaman i yeḥwaǧen leslak, i yeḥwaǧen asteɛfu, i yeḥwaǧen ḥellu. Ɣef wayagi Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d awal-is zdaxel n tfekka. Ad nɣer Yuḥenna ixef amenzu. Taṣeddart tis 14. Linǧil akken i t-id-yura Yuḥenna, ixef amenzu, taseddart tis 14. Awal yuɣal-d d amdan, neɣ yusa-d d amdan, yerna yezdeɣ gar-aneɣ. Nwala lɛaḍima-ines, lɛaḍima-nni i d-yewwi mmi-s awḥid sɣur baba-s yeččur d nneɛma akked tidet. Ilicaɛ i d-iceggɛen awal-is i uqeddac-is i wakken ad yeṣfu uberṣi-agi, d wagi d leqdic i d-iɛawed Sidi Ṛebbi. Imi d-iceggeɛ awal-is zdaxel n tfekka i wakken kra n win i d-yusan ar ɣur-s, d aberṣi, d amednub yettnadi ḥellu, ad s-d-yefk kra n leqwanen, ad s-d-yefk kra n lqanun i ilaq ad t-yexdem s wannuz. Asmi ara d-kecmen ixemmimen n umdan zdaxel, zéro. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Zzuzret tavidyut-agi, ad d-yili nnfeɛ d ameqqran. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Illu i d-yettmettil di lqaɛa, Ilicaɛ ilaq ad d-iceggeɛ awal-is zdaxel n tfekka. Ayen i d-yettmettilen akkagi d aqeddac-nni n Ilicaɛ. Aqeddac n Ilicaɛ ulac d acu d-izeggen. Yeddem-d awal n Ssid-is, yiwi-t-id, yenna-t-id i uberṣi-agi. Aberṣi-agi d-iruḥen ar Ilicaɛ, yebɣa ad yeḥlu, yebɣa ad yeṣfu. Ɣef wayagi a tarwa, ass-agi leqdic yexdem Sidi Ṛebbi s tidet, iceggeɛ-d aqeddac-is zdaxel-is awal. Wagi d Yasuɛ Lmasiḥ i d-yusan. D aqeddac n Ilicaɛ n ṣṣeḥ yellan d Sidi Ṛebbi s timmad-is. Asmi d-yusa ɣer lqaɛa yexdem leqdic. Aniwa ara d-yasen ar ɣur-s? Aniwa ara d-yasen ar ɣur-s? Anagar aberṣi, anagar win yeḥwaǧen leslak, anagar win iɛebban tiɛekmin yeḥwaǧ ad yesteɛfu. Ɣef wayagi i d-yenna Sidi Yasuɛ Lmasiḥ: "Ayaw ar ɣur-i a kenwi akk iɛebban tiɛekmin, nekk a wen-fkeɣ asteɛfu." Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ilicaɛ iceggeɛ-d awal-is i uqeddac-nni-ines, yiwi-t i uberṣi-agi yettraǧun zdat n tewwurt n wexxam-is. Naɛaman iruḥ-d: "Nekkini mmi-s n flan u flan, nekkini d aqeddac n ugellid, nekkini." Ur tettɛeǧǧabeḍ ara i Sidi Ṛebbi laxaṭer keččini tu es un professeur, neɣ un chercheur, neɣ laxaṭer tesɛiḍ adrim, neɣ d mmi-s n flan u flan u flan, la, d ameqqran, meqdur. Ur tettɛeǧǧabeḍ ara i Sidi Ṛebbi s temsal-agi. Ur nezmir ara ad neɛǧeb i Sidi Ṛebbi s temsal-agi. Ur tezmireḍ ara ad tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi s les diplômes. Ad tɛeǧbeḍ i Sidi Ṛebbi, ad k-iwali asmi ara taɣeḍ awal i d-iceggeɛ i uqeddac-is. Voilà. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ilicaɛ iceggeɛ-d awal i uqeddac-is, yenna-yas: "Ruḥ, in-as i uberṣi-agi yettraǧun zdat n tewwurt-iw. Ce n'est pas possible ad twaliḍ udem-iw, cher ami. Ur tettwaliḍ ara udem-iw. Akken ad twaliḍ udem-iw, ilaq-ak ad truḥeḍ ad tɣeḍseḍ di Lurdun." Ay, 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 d acu i s-d-yenna? Akken i s-d-yenna Lurdun, aberṣi-agi, Naɛaman aberṣi, yebda yettxemmim am akken i ttxemmimen les chrétiens ass-agi. Am akken i ttxemmimen imasiḥiyen i ixuṣṣen tamusni. Yenna-yas: "Muqel kan tura i wagi. Ɛni ulac isaffen?" Ad d-nɛawed leqraya n tseddart-agi. Ini-as: "Isaffen n Dimacq, Amana akked Farfar, ur ifen ara isaffen merra n Isṛayil? Ur zmireɣ ara ad cucfeɣ deg yiwen deg-sen dɣa ad ṣfuɣ?" Twalam, aytmaten? Naɛaman yusa-d s uxemmem-nni, nniɣ-d, am imasiḥiyen i n wass-agi, yebɣan ad ɛiwnen Sidi Ṛebbi di leqdic-is. Win yebɣan ad ikellex iman-is, ad ikellex iman-is. Win yebɣan ad ikellex iman-is, ikellex iman-is. Lameɛna Sidi Ṛebbi iceggeɛ-d awal-is n ṣṣeḥ, d winna i d-nettberriḥ di lewqat-agi. Anagar tarwa n Sidi Ṛebbi ara d-islen, ara d-ifehmen, ara d-inin amin, yernu ad t-rren d lefɛal. Wigad kan umi d-ittunefk ara ifehmen awal-agi. Win umi ur d-yettunefk ara, nekk ur zmireɣ ara ad k-d-fkeɣ. Nekkini a gma, a weltma, ur zmireɣ ara ad wen-d-fkeɣ. Sidi Ṛebbi kan a wen-d-ifken. Naɛaman yebda lfelsafa deg uqerruy-is. Isaffen-igi akk n Dimacq, Amana akked Farfar, ur ifen ara isaffen n Isṛayil? Bac i wakken ay iceggeɛ nekkini ɣer asif n Urdun icemten? Asif n Urdun ulac d acu i icebḥen deg-s. Asif n Urdun, asma tkumpariḍ ɣer s isaffen-igi, asif n dihin, asif n dihin, asif n dihin, n Dimacq, n Amana akked Farfar, asif n Urdun zéro. Asmi ara ten-nessemgared d isaffen n Dimacq akked wigad n Farfar akked win n Amana. Ini-as ihi, imi d abelɣem i s ara wteɣ zdaxel n waman, ayɣer ur ttruḥuɣ ara wigad n Dimacq ṣfan d izedganen, buḥran? Ayɣer ur ttruḥuɣ ara wigad n Amana, ayɣer ur ttruḥuɣ ara wigad n Farfar? Twalam amek yettxemmim Naɛaman? Akka i yettwaxdam umdan ar ass-agi. Amdan yesɛa ixemmimen imcumen. Asmi ara nmuqel awal n Sidi Ṛebbi, yefka-yaɣ-t-id s sshala. Nekkni ad nettmuqul ixemmimen amek i ilaq ad nwali Sidi Ṛebbi, yettmam akken d nekkni ara iwalin Sidi Ṛebbi akken ad aɣ-yeɛǧeb i nekkni. Akken i iṛuḥ Naɛaman. Naɛaman yettmuqul deg isaffen-nni i yessen akken, yebɣa ad yettxemmim, as iqqar: "D acu yuɣen uqeddac-agi, normalement iceggeɛ ɣer Dimacq, iceggeɛ ɣer Amana, ara iceggeɛ ɣer Farfar, netta ak-iqqar ruḥ ɣer s isaffen n Isṛayil ifuḥen, isaffen n Isṛayil icemten, ak-iqqar ruḥ ad tɣeḍseḍ deg wasif n Urdun." Ɣas yecmet wasif n Urdun, lameɛna Sidi Ṛebbi deg-s i yeffer, i yeffer ḥellu n lberṣ. Ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef Urdun. Asif n Urdun d asif anda i yesseɣḍes deg-s Yeḥya aɣeṭṭas at Isṛayil. Asif n Urdun, lmeɛna n yisem-is win i d-yudren. Isem-agi Nahr Urdun, meɛna-ines win i d-yudren. Ɣef wayagi, win i d-yudren s tidet d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i yellan d awal n Sidi Ṛebbi. D awal n Sidi Ṛebbi. Ɣef wayagi, Ssid Yasuɛ Lmasiḥ a tarwa mi d-yusa, ur ttɣilit ara d akken yusa-d d win i tettwalim ass-agi di les films, tacebbubt tawraɣt, yesɛa la beauté, leḥnak tizeggaɣin, allen tizerqaqin, timmi-ines ṭṭayint-id, wten-t akk s upansu, akka i d-iban yecbeḥ di les films. Mačči d winna i d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ttɣurrut ara iman-nwen. Kkset dɣa les bêtises-nni tɛellqem deg yexxamen-nwen. Kkset les bêtises-nni tɛellqem di les églises-nni-nwen. Kkset lemsasa-nni i tɛellqem akken, les cadres-nni tɛellqem akken i zeɛma winna d Yasuɛ Lmasiḥ. Kkset wigi. Atmaten daɣen i yettɛelliqen la croix. Yesɛa fell-as akka yiwen d ameṣnuɛ yettwaṣleb, as-tiniḍ anwa wagi, kini d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Yasuɛ Lmasiḥ ur t-mazal ara sennig la croix. Yasuɛ Lmasiḥ ur t-mazal ara sennig la croix. Yasuɛ Lmasiḥ dayen yeḥya-d si lmeytin, si gar lmeytin. Kkset lemsasa-nni, les cadres-nni i tettɛelliqem, les artistes i ixeddmen les films, tenwam d winna i d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Kkset ayagi, c'est les pages n Facebook-nni. Tenwam d winna i d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Ad s-ttaken même tiẓilla di Seigneur Jésus, nous t'aimons, nḥemmel-ik. Yerna ad ixdem la photo kser, yenwa d winna i d Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Les bêtises. Hein? Les bêtises, lemsasa. Wagi d ixemmimen n tfekka. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ayagi akk ilaq ad yeɣli. Ad nruḥ ɣer Icɛaya. Icɛaya ixef wis 53. Aniwa i yumnen s wayen i d aɣ-d-ittuxebber? Iwumi d-ittubeggen yiɣil n Umeɣlal? Yekker-d zdat-s amzun, am uxalaf, am yimɣi i d-yeffɣen deg wakal yeqquren. Ur yecbiḥ. Am yimɣi, mi d-ilul, am yimɣi i d-yeffɣen. Aṭas i yeddmen taṣeddart-agi, nwan ad yettmeslay ɣef Yasuɛ Lmasiḥ asmi t-cemten s tyitiwin yella ɣef ṣṣalib. Zéro. Ad d-ihedder asmi d-yemɣi-nek, yekker-d zdat-s am uxalaf, am yemɣi. Asmi d-ilul Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yiwi-d déjà ccbiha n wakli. Yenna-yak ur yecbiḥ, ur yemliḥ, i wakken ad nerr lbal-nneɣ ɣer ɣur-s. Ṣṣifa-s mačči d ayen i iɛeǧben i tmuɣli. Ṣṣifa-s mačči d ayen i iɛeǧben i tmuɣli. Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, asmi nniɣ-d ay atmaten, becreɣ-t-id yakan aṭas, aṭas n watmaten i t-yeslan, nniɣ-d, lukan ad d-yas Ssid Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi, akken i d-yusa tikkelt-nni, aṭas ara t-inker. Ula d les chrétiens ad s-inin ruḥ ma d kečč i d Jésus. Ɣef wayagi, ilaq ad k-d-ittunefk s Ṛṛuḥ Iqedsen, am akken iṭṭef Buṭrus aweḥḥi, ur s-d-ittunefk ara si tfekka neɣ seg idammen, yenna-yas d aweḥḥi n igenni, wakken ad tɛeqleḍ Ssid Yasuɛ Lmasiḥ d anwa-t. Ma yella ur tɛeqleḍ ara d anwa-t, ad tḥesbeḍ kan d amdan yessen ad yesselmed, yessen ad yesɣer, d apastur lɛali, d ukyis, yesɛa tamusni, terra-ten tmara di lweqt-nni ad ruḥen ar ɣur-s, ad lemden ar ɣur-s. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Asif n Luṛdun ur yecbiḥ, ur yemliḥ i wakken ad d-ijbed ɣur-s tamuɣli. Naɛaman yenna-yas, ɛni ulac akk isaffen i wakken, ulac isaffen n Dimacq, ulac wigad n Amana, ulac wigad n Farfar, i wakken nekkini ad ruḥeɣ ɣer asif n Luṛdun? Twalam ay atmaten, asmi ara d-kkren ixemmimen n wemdan, ad ttnaɣen nutni d wigad n Sidi Ṛebbi. Acu d-tenna Tira Iqedsen? Ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Walit a tarwa. Iqeddacen-is qerben, neṭqen ɣur-s, nnan-as: "A baba, limer d ayen iweɛṛen i k-d-yessuter nnbi-agi, ur t-txeddmeḍ ara?" Axaṭer ayen i s-d-yessuter uqeddac n Sidi Ṛebbi d ayen isehlen maḍi. Ayɣer i yettxemmim am umdan? Iɣ truḥeḍ-d tebɣiḍ tifrat i lberṣ-nni-inek, tebɣiḍ tifrat i ddnub-nni-inek. Iwacu tettxemmimeḍ am yemdanen? Ma tesɛiḍ tifrat gar ifassen-ik i wakken ad tekkseḍ lberṣ n tudert-ik, iruḥ kkes-it ihi, iwacu ara d-truḥeḍ s aqeddac n Sidi Ṛebbi? Ini-as ruḥ, lukan d ccɣel iweɛṛen i k-d-issuter nnbi-agi ad txedmeḍ, ad txedmeḍ neɣ ala? Bien sûr, lukan nekk deg umkan n uberṣi-agi ad d-iniɣ ih, bien sûr, ula d ayen iweɛṛen ad t-xedmeɣ, laxaṭer teɛna-yi lberṣ-iw, teɛna-yi lehlak-iw, bɣiɣ ad ḥluɣ. Ihi dagi, wila ma yella yeṣɛeb wayen ara yi-d-issuter uqeddac n Sidi Ṛebbi, ruḥ xdem-it. Laxaṭer di lfayda-inek ad teḥluḍ. Imi d ayen isehlen maḍi i d-yefka Ssid. Ruḥ akken i k-d-yenna kan, ur ttbeddil ara, ur ttimajiniw ara, ur xeddem ara ɛla ḥsab ixemmimen-ik. Anef-as akken kan i k-d-yenna uqeddac n Sidi Ṛebbi, Ilicaɛ, ruḥ xdem kan akken i k-d-yenna, ur ttgid, ur ssenqas, ur s-ini wa ruḥ s la baignoire. Ur s-ini wa ruḥ à la piscine. Ass-agi bdan wigad yettxemmimen. I tura, Sidi Ṛebbi, imi d-yenna, ruḥ ad tɣeḍseḍ deg waman, yernu yeǧǧa-d iqeddacen i d-imlan anda isseɣḍasen. Ilicaɛ-nni ur yesɛi wara tabidunt n waman dinna deg uxxam? Ɛni iwɛer-as ad ixdem Ilicaɛ tabasant? Iwɛer-as ad ten-yawi kan ɣer Bit Ḥisda, amkan yettwassnen? Xemsa n les portiques i yellan dinna n waman, ad yesseɣḍes dinna. La piscine, la piscine anda i d-ttadren ula d lmuluk ɣer din, i wakken ad ḥerken aman, ad ǧelben wigad yeḥwaǧen ḥellu. Ad ɛeddi ad iruḥ ɣer dinna Yeḥya aɣeṭṭas. Lameɛna xaṭi. Lameɛna xaṭi. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Rnut-d atmaten nniḍen ad slen i wawal-agi. Tira tenna-d, yenna-yak kan, cucef ad teṣfuḍ. D wagi i d-yenna Yasuɛ Lmasiḥ. Ad t-id-nɣer. Ad t-id-nɣer a tarwa. Luqa ixef wis 24. Luqa 24, taseddart tis 46, yenna-yasen, Yasuɛ Lmasiḥ i yennan i yinelmaden-is, yura belli ilaq ad yenɛettab Lmasiḥ, mbeɛd ad d-yeḥyu si gar lmeggtin ass wis tlata. Yerna ttuba akked leɛfu n ddnubat, ḥellu n lberṣ. Ad ttubecren s yisem-is i leǧnas merra, ad zwiren si Yarucalim. Yasuɛ Lmasiḥ yenna-d di Marqus ixef wis 16, taseddart tis 16, yenna-d: "Win yumnen ad yettuɣḍes, ad yettusellek." Ur tettbeddil ara, aɣḍas-agi yella umedya di Tira Iqedsen amek ara tɣeḍseḍ. Yasuɛ Lmasiḥ ur yezmir ad k-yini: "Ruḥ, bnu, kečč ur teẓriḍ ara d acu ara tebnuḍ, wala amek ara tebnuḍ, wala acḥal ara tebnuḍ." Yasuɛ Lmasiḥ almi yesselmed inelmaden-is amek ara sɣeḍsen, anda ara sɣeḍsen, s yisem n wanwa ara sɣeḍsen, aniwa ara iɣeḍsen, amek ara ɣeḍsen, acḥal n tikwal ara ɣeḍsen. Ayagi akk yesselmed-it Ssid Yasuɛ Lmasiḥ di Tira Iqedsen. A wen-neṭṭef afus s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ala win yettwalin ara wen-iṭṭfen afus. Aderɣal a wen-iqqar: "Anida i yura akkagi wagi? Anida i yura akkagi wagi?" Yura di Tira Iqedsen. D acu yexdem? Naɛaman iruḥ yeɣḍes sebɛa n tikkal deg wasif n Luṛdun, akken i s-t-id-yenna uqeddac n Yillu. Lukan ur iwufeq ara ameslay n uqeddac n Yillu, zéro. Ur iḥellu ara si lberṣ-nni-ines. Ami iwufeq awal n uqeddac, ladɣa awal n uqeddac mačči d awal-is. Awal n uqeddac d awal n Ilicaɛ. Fa Yasuɛ Lmasiḥ yeqqar awal-is s lemzgi, mačči sɣur-i, d Baba i yellan deg-i d-iceggɛen, d win i wen-d-yettmeslayen ixeddem lecɣal. Ad d-yettɛawad Yasuɛ, a wen-d-fkeɣ yiwet n lbaḍna a tarwa. Ur wehhmet ara yakk deg imeslayen n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Wigi xeddmen les débats, atah Yasuɛ Lmasiḥ d amdan, yenna-d aql-i nekkini, nekkini, ad tebduḍ atmaten ad xeddmen les débats. Yasuɛ Lmasiḥ, ayen akk asma d-yini ameslay, ṭṭef-d ameslay-nni, muqel anida i t-id-yenna di Lɛahd Aqdim. Anida i t-id-yenna di Lanbiya, lxaṭer d aɛawed kan i s-d-iɛawed s imeslayen nniḍen. Ayen i d-neqqar akka tura ɣef Ilicaɛ, yenna-t-id Yasuɛ Lmasiḥ. Imeslayen i d-tsellem akka seg-i mačči d ayla-ines, d Baba i yellan deg-i, d netta i d-yettmeslayen, ixeddem lecɣal. Yasuɛ Lmasiḥ, sinna i t-id-ikkes umeslay-agi. Akken d ayen imi di Isṛayil asma smeḥsisen i wawal i d-itteffɣen sɣur Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ttergigin, qqaren-as: "Wagi d Ilicaɛ." Umbeɛd wayeḍ-nni s-iqqar: "Wagi d Irmiya, wagi d yiwen si lanbiya." Ttwalin akk deg-s lanbiya, amek i ẓran? Mačči di ṣṣifa-s, xaṭi, deg umeslayen-ines. asmi ara d-ittmeslay, ad d-ittmeslay amzun d Icɛya i d-ittmeslayen, am akken d Ilicaɛ i d-ittmeslayen, am akken d Abraham i d-ittmeslayen, am akken d Adam i d-ittmeslayen, am akken d Yeɛqub i d-ittmeslayen. Voilà, mes frères. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ad nelḥut. Ah, Seigneur Jésus. Iruḥ yeɣḍes sebɛa n tikkal deg wasif n Lurdun, akken i s-t-id-yenna uqeddac n Yillu. Imiren aksum-is yuɣal am teksumt n uqcic amecṭuḥ, iɛawed-d talalit. Yuɣal-d d llufan. Tagi d talalit tajdiṭ. Talalit tajdiṭ. Snat leḥwayeǧ i d-yeṭṭef uqeddac-igi akken ad yettusellek si lberṣ-nni-ines. Snat n temsal i yeḥwaǧ. Ilaq ad d-isel awal i d-yeffɣen, awal n Ilicaɛ i d-yeffɣen seg uqeddac-is. S imeslayen nniḍen, awal n Sidi Ṛebbi ara d-yeffɣen seg uqeddac n Sidi Ṛebbi. Ad t-iṭṭef, ini-as: "Amen, d awal-igi ara rreɣ d lfeɛl." Asmi t-yerra d lfeɛl, yettusellek. Ur iẓul ara fell-as Ilicaɛ. Ilicaɛ yella ad d-iččiri s lefɛal-nni-ines akk i wigad ara d-yasen ɣer zdat, amedya n weɣḍas. Mazal ad d-awḍeɣ ɣer sebɛa tikwal. Tura llan watmaten i d-iɛussen, ad s-qqaren: "Ah, tura neṭṭef-it uqeddac-agi kan. Ad d-ibeccer, ad d-ibeccer, umbeɛd ad d-ilaḥeq ɣer sebɛa tikwal-nni dinna ad t-neṭṭef." Ass-agi llan imasiḥiyen d ifarisiyen, llan imasiḥiyen d isaduqiyen, llan ass-agi imasiḥiyen d les scribes, llan d izerman, ma ttasen-d ma smeḥsisen-aɣ-d, bɣan ad aɣ-ṭṭfen. Ur d aɣ-tteṭṭfem ara, aytmaten, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Asmi ara d-nettmeslay sɣur Sidi Ṛebbi, Ṛṛuḥ Iqedsen iwala-d. Yettmeslay-d, yeẓra anda i izerreɛ awal. Llan wigad tura, llan wigad umi ldin wulawen-nsen, llan wigad umi qeflen wulawen-nsen. Am kam Naɛaman, am i itub. Yeẓra yeḥwaǧ ad itub, yeḥwaǧ ad isel i uqeddac n Sidi Ṛebbi. Laxaṭer aqeddac n Sidi Ṛebbi ad s-d-iwelleh ayen yellan d tidet, ayen yellan d ṣṣeḥ, i wakken ad iṣfu si lberṣ. Ṣfan ass-agi imasiḥiyen si lberṣ? Ur ṣfin ara. Ass-agi amasiḥi ad d-iffeɣ si lbaṭem ad icum. Ad d-iffeɣ si lbaṭem mazal-it di les films n diri. Ad d-iffeɣ si lbaṭem, surfet-iyi, mazal ixeddem timsal n ṭṭlam s ifassen-is. Ass-agi ad d-iffeɣ mazal-it di lberṣ. Yeffeɣ-d, mazal-it d aberṣi. Umbeɛd ad kkaten di Lmasiḥ. Ah, nekkini d amasiḥi aṭas-igi. Twalam aytmaten? Twalam i lemsasa? Twalam i ttmesxir ɣef wawal n Sidi Ṛebbi? Aṭas, aṭas ara d-nemmeslay. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi ad d-nemmeslay. Akken wigad i ɣ-ifacin ad rnun ad ɣ-facin encore plus. Wigad ɣ-ikerhen ad ɣ-kerhen encore plus. Ladɣa nekk. Mi ḥemmleɣ-ken s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Atmaten tisetmatin ɛzizen. Rnut ceggɛet tavidyut-agi i iqeddacen-nsen. Ad smeḥsen awal-agi. Ahat lxaṭer ad teẓẓuẓreḍ tavidyut-agi ad ittusellek yiwen. Aql-ak trebḥeḍ-d yiwen ɣer tgelda n Sidi Ṛebbi. Ad nkemmel. Naɛaman yuɣal s aqeddac-nni n Yillu, netta d lɛesker-is, mi yewweḍ ɣur-s, ibedd zdat-s, yenna-yas: "Aql-i steɛṛfeɣ ulac n Yillu di ddunit merra, siwa di Isṛayil. Tura, di leɛnaya-k, ṭṭef lbaraka-agi seg ufus n uqeddac-ik." Ilicaɛ yerra-yas: "Ameɣlal, win i ɣef qeddceɣ yedder, ur ttaṭṭafeɣ ulamma d acemma." Kra yettḥellil Naɛaman ad t-yeṭṭef, lameɛna Ilicaɛ yugi. Naɛaman yenna-yas, tura d Naɛaman i yemmeslayen direct i uberṣi-agi: "Ad s-d-fken ihi akal i uqeddac-ik, xerṣum snat n ttɛebgat n userdun, axaṭer aqeddac-ik ur yettuɣal ara ad ifk iseflawen yerɣan neɣ iseflawen nniḍen, iṛebbiten nniḍen, siwa i Umeɣlal weḥd-s. Ass-agi yiwen ibatizi amasiḥi, ad tafeḍ yeɣḍes, mazal-it deg iṛebbiten n lekdeb. Mazal-iten ad nedhen ismawen iṛebbiten n lekdeb. Aṛebbit-nni i teǧǧiḍ yakan i tneslemt, mazal-ik yestabaɛ-ik, mazal yezdeɣ-ik, yerkeb tuyat-ik, mazal-it ad teqqareḍ deg yimi-k, mazal-ik ad teqqareḍ lḥemdullah, mazal-ik ad tcennuḍ Allah, mazal des pasteurs, des serviteurs, d iqeddacen, mazal-it possédés s ṛṛuḥ-agi ameɛfun. Possédés s lerwaḥ-agi imeɛfanen n tneslemt neɣ n ddiyana. Mazal ayagi yezdeɣ-iten. Mazal imasiḥiyen ttwazedɣen ass-agi s ṛṛuḥ-nni kan i ǧǧan akken di lislam. Mazal-iten ttwazedɣen. Ɣas akken ɣeḍsen, ɣas akken, lameɛna mazal-iten ttwazedɣen s lerwaḥ-agi n ddiyana, s lerwaḥ-agi imeɛfan. Aɣḍas akken i t-id-yefka Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden, yefka-t-id d lameṛ. I wacu? I leslak. Nniɣ-d i leslak. Ilaq ad tettuɣeḍseḍ i wakken ddnub-nni-inek ad iruḥ. Llan wigad i d-ittmuddun asteqsi, i win umi ara becreɣ nekkini yella di sbiṭar ɣef umeḍraḥ ara yettmettat. Ma yella tbecreḍ-as i winna Sidi Ṛebbi yeslan ul-is, yumen, yessen ul-is, itub, Sidi Ṛebbi ad t-iqbel di ṛṛeḥma-ines, Sidi Ṛebbi ad t-isellek. Ad yili lḥala-ines am lḥala n win yellan ɣef ṣṣalib neɣ win yemmuten di lḥebs. Ur s-tettunefk ara tegnit ad yettuɣḍes. Ad nfirmi la parenthèse-agi, lxaṭer wagi, tfehmem-t, wala ma ur d-nemmeslay ara fell-as, tessnem-t. Nniɣ-d ay atmaten, lameṛ i d-yefka Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i iqeddacen-is, win i d-imetlen akk iqeddacen-nni d Buṭrus, asmi d-yusa Ṛṛuḥ Iqedsen yemmeslay-d, yenna-d kra imeslayen. Lecɣal n Ṛṛusul, ah Seigneur, ixef wis 2, taṣeddart tis 38, tira tenna-d. Buṭrus yenna-yas, uqbel ad d-imeslay Buṭrus, ad nruḥ ɣer tṣeddart tis 14, dinna kan yenna-d, lameɛna Buṭrus ibedd netta d 11-nni, yessaɛli taɣect-is, yenna. Buṭrus asmi d-ittmeslay deffir-s llan 11 n ṛṛusul. Wigad-nni akkit i yellan zdat n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, llan asmeḥsisen i lumuṛ-nni d-yefka Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ad ten-awin ad ten-becren di ddunit merra. Lameṛ-agi d wagi i d-yura dagi di 38. Ad t-id-nɣer. Ad t-id-nɣer jmiɛ. Akken ur s-teqqarem ara Emmanuel-agi ad aɣ-d-ittaru iwtal. Smeḥset teɣreḍ-iyi-d dinna. Atah. Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 2, taṣeddart tis 38. Buṭrus yenna-yasen, tubet mkul yiwen deg-wen ad ittwaɣḍes s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i leɛfu n ddnubat. Ad ttubeḍ, ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Akken yella. S yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i leɛfu n ddnubat. Akken ad k-ttwaɛfun d'abord ddnubat-nni. Mazal ur d-nhedder ɣef leslak. Ay atmaten, asmi ara ttubeḍ, teǧǧiḍ ddnub i Ṛebbi n lekdeb, ad tettuɣeḍseḍ akken ad tefruḍ tamsalt n ddnub iɛeddan. Laxaṭer ma yella terniḍ ddnub, Ɣalaṭya ixef wis 5, taṣeddart tis 17. Neɣ ad nebdu si tṣeddart tis 19. Lexdayem n tnefsit banen, zzna, nnǧasa, lɛar, aɛbad n lmeṣnuɛat, ssḥur, lkerh, ccwal, tismin, leḥmaq, lemxaṣma, beṭṭu, ṭṭayfat, leḥsed, ssekran, tisuqḍa akked wayen yecban aya. Llant temsal yecban ɣer tigi, a wen-d-ɛeggneɣ si tura, akken i wen-d-ɛeggneɣ yakan. Umi yettmeslay dagi Bulus? Mačči les païens. Yella yettmeslay i watmaten yellan di Ɣalaṭya. Yella yettmeslay i tmezgida, i imasiḥiyen am nekkin am kunni. Imi yettmeslay, yettak-asen-d akk timsal-agi, yenna-yasen, a wen-d-ɛeggneɣ, akken i wen-d-ɛeggneɣ yakan, wid ixeddmen ayagi ur werrten ara tagelda n Yillu. Ata. Ata. Ur werrten ara tagelda n Yillu. Ad nuɣal tura, uqbel ad nettu, Lecɣal n Ṛṛusul ixef wis 2, taṣeddart tis 38. Ad ttubeḍ, ad tettwaɣeḍseḍ s yisem n Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i leɛfu n ddnubat. Ḥbes dagi. Asmi ara iẓer Sidi Ṛebbi d akken tɛebbuḍ ttubeḍ, ttwaɛfan ddnubat-ik, tuɣaleḍ d ilem si ddnub, ad k-d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Iwakken Ṛṛuḥ Iqedsen-agi ad k-iselḥu. Ad nuɣal alamma d taṣeddart-nni d-ndem tura n Ṛumya. Iɣalaṭiyen, sufti. Iɣalaṭiyen ixef wis 5, taṣeddart tis 17. Axaṭer ccehwa n tnefsit txulef tin n Ṛṛuḥ, Ṛṛuḥ Iqedsen zdaxel-ik. Ccehwa n Ṛṛuḥ txulef tin n tnefsit, d ixṣimen gar-asen, iwakken ur txeddmem ara ayen i tebɣam. Ma d Ṛṛuḥ i ken-isselḥayen, ur tettilim ara ddaw leḥkem n ccariɛa. Twalam ay atmaten, asmi ara ttubeḍ, ad tettuɣeḍseḍ iwakken ad k-ttwaɛfun ddnubat i txedmeḍ yakan. Asmi ay iẓer Sidi Ṛebbi d akken d ṣṣeḥ ttubeḍ, ttwaɛfan ddnubat-ik, imaren ad k-d-yefk Ṛṛuḥ Iqedsen. Ṛṛuḥ Iqedsen kečč ad ilḥu yid-k. Alamma teṭṭfeḍ ɣer taggara. Ad tesɛeddiḍ ajerreb, aqehher, les combats, les souffrances. Ma teṭṭfeḍ ɣer taggara. Ma ur tuɣaleḍ ara ɣer lewsex am uḥelluf. Ma ur tuɣaleḍ ara ɣer ddnub am uḥelluf. Asmi ara teṭṭfeḍ di leqdasa, ad telḥuḍ mačči ccehwa n tfekka. Aṭas i yenwan dayen ɣeḍsen ddnub, ddnub dayen, meɛna-s yettwaɛfa ddnub. Lameɛna tafekka-agi mazal-itt tebɣa ad tergem, mazal-itt tebɣa ad tcehwi, mazal-itt tebɣa ad texdem ṭṭlam, ad texdem ddnub, ad texdem lexṣara d wayen nniḍen. D acu i d aɣ-imenɛen ur nxeddem ara ayen n diri? D Ṛṛuḥ Iqedsen yellan deg-neɣ i d aɣ-yefkan tazmert ad neɣleb, ur nxeddem ara ddnub. Ɣef wayagi, atmaten tisetmatin, ḥwaǧen, neḥwaǧ ad neẓẓal. Neḥwaǧ leqdasa, neḥwaǧ ad nuẓum. Laxaṭer ayagi ad iderreb tafekka-agi ad tessusem, akken Ṛṛuḥ deg-neɣ ad yimɣur. Amdan n daxel ad yesɛu tazmert i wakken ad yelḥu di leqdasa, ad yeɣleb ddnub. Asmi ara d-nemmeslay akkagi, ad ilin wulawen ara inexsen ad tuben. Acu i d-yenna gma-tneɣ Bulus? Tabrat i Ṛumaniyen ixef wis 6. D acu ara d-nini ihi? Ad neqqim di ddnub i wakken nneɛma ad teṭṭuqet? Ḥaca, ḥaca! Nekni yemmuten deg wayen yeɛnan ddnub, amek ara nettkemmil ad nettɛici di ddnub? Iṛumaniyen ixef wis 6, taṣeddart tamenzut. Ɣret yid-i, ur ttamnet ara, ɣret yid-i. Atah. Iṛumaniyen ixef wis 6, taṣeddart tamenzut, taḍret-d. Neɣ ur teẓrim ara belli nekni merra i yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ Yasuɛ? Neɣ ur teẓrim ara belli nekni merra i yettwaɣeḍsen di Lmasiḥ Yasuɛ, di lmut-is i nettwaɣḍas? Nettwamḍel ihi yid-s s weɣḍas di lmut-is, iwakken akken i d-yeḥya Lmasiḥ si gar lmeggtin s lɛaḍima n Ubabat, nekni daɣen ad nleḥḥu di tudert tajdiṭ. Axaṭer ma yella nuɣal d yiwen n yimɣi yid-s, s ucabi i t-nettcabi di lmut-is, ad t-nuɣal daɣen s ucabi ara t-nettcabi di ḥeggu-ines. Neḥṣa belli ṭṭbiɛa-nneɣ taqdimt tettwaṣleb yid-s, i wakken lǧessa-agi n ddnub ad tettwakkes tezmert-is. S wakka ur nettuɣal ara ad nili d aklan n ddnub. Win yemmuten yeslek si ddnub. Voilà, win i d-seṭṭreɣ akken s uwraɣ-nni. Win yemmuten yeslek si ddnub. Naɛaman ilaq ad yemmet deg waman n weɣḍas, akken i t-id-yenna Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. Lameɛna Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, i keččini mu d-imeslay? Xaṭi. Ssid Yasuɛ Lmasiḥ yesbedd 12 n ṛṛusul. Asmi d-yusa Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, yextar 12 n ṛṛusul, yesmar deg-sen tamusni. Asmi i iruḥ Ssid Yasuɛ Lmasiḥ s igenni, s imeslayen nniḍen, tamusni attan gar, tamusni n tgelda n igenwan, tamusni n lbaḍna n igenni, tamusni ara k-iselken attan gar ifassen n 12 n ṛṛusul. Wigad-nni mu yefka Ssid Yasuɛ Lmasiḥ lameṛ ad ruḥen ɣer ddunit merra, ad beccren, ad sɣeḍsen, ad slemden igduden, ad ḥerzen akk ayen i d-yum, ayen i yesselmed Ssid Yasuɛ Lmasiḥ i yinelmaden, ad ḥerzen wigi yuɣalen d inelmaden. Amen. Sidi Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-nernu 3 dqayeq. Tanemmirt i Ssid Yasuɛ Lmasiḥ. C'est intéressant ce que tu dis sur le baptême, mais si on habite loin de la mer, où il n'y a pas de rivière, comment faire pour être baptisé ? En plus, dans la Bible, elle précise pas comment se baptiser. Si, wagi d asteqsi n gma-tneɣ Deḥman, gma-tneɣ Deḥman d yiwen n gma-tneɣ i ḥemmleɣ, i ttɛuzzuɣ aṭas. Ssneɣ-t face à face, d win imu fkiɣ lewṣayat deg wayen yeɛnan liman amasiḥi. Ẓriɣ ahat ma yestabaɛ-iyi-d yecfa i wayagi. Ayagi yuɣal ɣer waḥed n 10 snin ɣer deffir, neɣ 9 snin ayagi ɣer deffir, i t-mlaleɣ face à face, gma-tneɣ Deḥman. Meslayeɣ-as, fkiɣ-as kra n, yella yerreẓ wul-is asmi s-meslayeɣ imir-nni, fkiɣ-as aweṣṣi di Lmasiḥ. Yella yerreẓ wul-is seg wayen i yettwali d lbaṭel di tmezgida. Fkiɣ-as aweṣṣi s Ṛṛuḥ Iqedsen, nniɣ-as: "Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d d acu i tebɣiḍ d aweṣṣi i s-t-fkeɣ i gma-tneɣ-agi." Ad iyi-d-isemḥes, ad iyi-d-iwali. Ahat ad d-yini même amin di tvidyut mbeɛd mi tt-yufa. Gma-tneɣ Deḥman, ad t-ibarek Sidi Ṛebbi. Yerreẓ wul-is si lbaṭel i yettwali di tmezdayt. Asmi s-fkiɣ aweṣṣi, yettwaseǧhed ar ass-agi, mazal-it di liman. S ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, yemmuger-d tividyutin-agi. Yuɣal atan yella gma-tneɣ-agi, Sidi Ṛebbi ad t-ibarek, mazal-it yella. Sidi Ṛebbi ad k-ibarek a gma Deḥman, ad k-iseǧhed s yisem Yasuɛ Lmasiḥ, ama akteṛ, ama akteṛ di liman. Asteqsi-agi dagi, sin yesteqsiyen-inek, ma yella win yeḥwaǧen aɣḍas yebɛed ɣef wasif neɣ ɣef lebḥer. Ay atmaten, lukan zik i nella, akka am lweqt-nni n Yeḥya Aɣeṭṭas, imir-nni ufan-d yiwen n lḥel, ack-it. Ad nɣer a tarwa, Marqus ixef amenzu, ad nɣer. Taṣeddart tis 4. Ad d-hedreɣ ɣef imir-nni, mačči ɣef tura. Ad d-hedreɣ ɣef lweqt-nni n Yuḥenna, ulac l'avion, ulac le train, ulac TGV, ulac aṭaksi awraɣ, wala aṭaksi azeggaɣ, wala aberkan, ulac amuṭu, ulac la trottinette. Ulac. Imir-nni lweqt yella weɣyul, zzayla, yella welɣem, ahat ma yella yiwen itraversi-d ṣṣeḥra. Wabas. Marqus ixef amenzu, taṣeddart tis 4. Iban-d Yuḥenna, isseɣḍas deg uneẓruf, ittbecciṛ aɣḍas n ttuba i leɛfu n ddnubat. Taṣeddart tis 5. Tamurt merra n Yahuda akked inezdaɣ merra n Yarucalim ttruḥun ɣur-s. Ttqirrin s ddnubat-nsen, mbeɛd isseɣḍas-iten deg wasif n Urdun. Asmi d-iban di lweqt-nni yiwen uqeddac n ṣṣeḥ n Sidi Ṛebbi, isem-is Yeḥya Aɣeṭṭas. Iban-d isseɣḍas. Ittbecciṛ ttuba akked leɛfu n ddnubat. Ruḥen-d si myal tama, si Yahuda, si Yarucalim, mbeɛd ɣer asif n Lurdun. Cerrgen-d abrid, ruḥen. D ussan, d ussan, d ussan, des jours et des jours bac ad leḥqen ɣer Lurdun i wakken ad ttwaɣeḍsen. Mačči ɣas d aya. Ula d wigad ikecmen ɣer ddin ayahudi, yelzem fell-asen lḥal ad ttruḥun seg useggas ɣer aseggas, amzun d lḥeǧǧ ara d-ḥuǧǧen. Ttruḥun i wakken ad ččen la dîme-nsen dinna di Yarucalim, i wakken ad d-awin tamusni, ad d-uɣalen. Ad d-fkeɣ amedya di Lecɣal n Ṛṛusul, ixef wis 8, anda i d aɣ-d-yudder gma-tneɣ amexṣi. Gma-tneɣ amexṣi, asmi i iruḥ ɣer Yarucalim, iruḥ ad yeɛbed, yuɣal-d deg ubrid-is, s zzayla i iruḥ. Imar-nni ulac les moyens. Ttruḥun anda i d-iban uqeddac n ṣṣeḥ, iselmaden tidet, isseɣḍasen aɣḍas iwufqen tira iqedsen. Ad nuɣal tura lweqt i yinina. Wigi d ayen yuran, ihi ad ldi snat n tacciwin, ma yella deg wanda i telliḍ ulac lebḥer neɣ asif. Mačči d asif kan neɣ lebḥer kan. I uqeddac n ṣṣeḥ ad yili neɣ ulac din? Neɣ ad txedmeḍ am gma-tneɣ-nni i d-yennan. Waḥed n tamsalt i waḥed n 4 snin-agi, heddreɣ yid-s, yeččur d lerwaḥ imeɛfan, yenna-yak nekkini sɣeḍseɣ iman-iw. Amek? Yenna-yak je me suis fait baptiser. Yenna-yak ulac la confiance, ur sɛiɣ la confiance deg iqeddacen, ddmeɣ-d abedyun n waman, ččureɣ d aman, greɣ ifassen-iw ɣer daxel, yenna-yak sqedseɣ aman-nni, yenna-yak nniɣ-d s yisem Ubabat d Mmi d Ṛṛuḥ Iqedsen, smareɣ-ten-id ɣef iman-iw, yesseɣḍes iman-is gma-tneɣ-agi. Sɛiɣ isem-is, sɛiɣ le contact-is, llan watmaten tisetmatin yellan yid-neɣ, i yeslan, i yeẓran timsal-agi d akken d ṣṣeḥ. Ur skiddibeɣ ara fell-awen, ay atmaten. Gma-tneɣ-agi yesseɣḍes iman-is s timmad-is. Ar ass-agi mazal-it yehlek. Ini-k ur sɛiɣ ara la confiance akk deg iqeddacen. Yesɛa lḥeqq ur yesɛi ara la confiance deg iqeddacen, ur yesɛi ara lḥeqq ad ifabriki lbatam ajdid, tawaɣit, agejdur. Am agi les catholiques, ad ddmen aman ad ttruccun akkagi. Aseɣḍasen n llufan, xeddmen ula d apostoli n waman. Ah, Seigneur, ta grâce. Ṛṛeḥma-inek, a Sidi. Tamezdayt-ik ad temneɛ si lbaṭel, ad temneɛ si lekdeb, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Di lweqt-agi, a gma Daḥman, ay atmaten ɛzizen, anda i telliḍ di ṣṣeḥra ɣer lebḥer? Ma yella ɣlay ubiyi-inek 200 000. Wagi ma ɣlay akk ubiyi-inek 200 000. 250 gul 300 000. 300 000 d leslak-nni. Ad teṭṭfeḍ abiyi, yella le train. Di tmurt yella lbus, iteddu deg yiḍ deg wass. Yella uṭaksi, llan yimdukal. Tella tmacint, tella l'avion. Yella ttawil, amek ara d-taseḍ. Yella ur yessinen ara lebḥer, a wen-d-iniɣ atmaten, ma wigad yellan di ṣṣeḥra-yin akin ukessar, ttasen-d ɣer l'université, anda i neɣra di l'université, ttasen-d. Cergen aller-retour si ṣṣeḥra alamma ttalin-d ama d Alger i wakken ad xedmen, ttasen-d ama d Qsenṭina i wakken ad ɣren. Ddyanat d inselmen ttasen-d i wakken ad ḥefḍen Leqran. Ass-agi ad nettmuqul amek ara nettusellek. Ad d-nettaf akk amek ara nbeddel aselmed n Sidi Ṛebbi, amek ara nɛiwed aselmed n Sidi Ṛebbi. Ur tettɛawadeḍ ara. Xelleṣ si lǧib-ik, neɣ ad k-d-fken watmaten-ik, ma ulac, siwel-d, nekkni ad k-nɛiwen, ad k-d-nefk ttawil amek ara d-truḥeḍ s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, ad truḥeḍ anda yella uqeddac ara k-isɣeḍsen, ad k-isɣeḍs. Di tmurt llan lebḥur. Yella di Lezzayer, yella di Tegzirt, yella di Bgayet, mačči d yiwet n la plage i yellan. Aṭas n les plages. Aqeddac n Sidi Ṛebbi ad k-isɣeḍs. U ma ulac aqeddac n Sidi Ṛebbi ad k-isɣeḍsen, aqeddac n ṣṣeḥ i yesbedd Sidi Ṛebbi, ad d-nas s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nesɛa programme ad d-nas ɣer tmurt i wakken ad nexdem leqdic-agi n uɣḍas s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Ad ken-nesɣeḍs s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Win yeẓran aɣḍas-nni ur iṣeḥḥa wara, xemmen-ak deg baignoire neɣ d la piscine, aɣḍas n lemsasa, win ɣas ḍeqqer-it. Ruḥ-d gar-aneɣ ad tesmeḥseḍ aselmed, ad tbeddel tudert-ik, ad tkunvertiḍ, ad testubeḍ. Mi twalaḍ twejdeḍ, ad k-iruḥ lberṣ-nni-inek, ad k-iruḥ ddnub-nni-inek, akken d ma nruḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tettwaɣeḍseḍ. Gma-tneɣ ad k-iqqar, en plus, dans la Bible, elle précise pas comment baptiser. Ah oui? Wagi gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi k-ibarek, gma Ḥmed. Ad nruḥ ɣer Yuḥenna. Amek Yasuɛ Lmasiḥ ad asen-yini i yinelmaden, ruḥet sɣeḍset, sɣeḍset, ma yella ur sen-yenni wara amek ara sɣeḍsen, neɣ anda ara sɣeḍsen? Yuḥenna ixef wis 3, taṣeddart tis 22. Mbeɛd ayagi, Yasuɛ iruḥ netta d inelmaden-is ɣer tmurt n Yahuda. Yeqqim dinna yid-sen, yerna yeqqim dinna yid-sen, yerna yesseɣḍas. I tmurt n Yahuda. Ula d Yuḥenna yella yesseɣḍas di Ɛinun. Ah, yella di Nahr Lurdun, iruḥ ɣer Ɛinun. Ayɣer a Yeḥya? Ayɣer i d aɣ-txedmeḍ tadyant-agi a Yeḥya? A Yeḥya, d acu daɣen i yellan di Ɛinun? Ayɣer? Ɛinun tama n Calim, laxaṭer aṭas n waman i yellan dinna. Iruḥ anda i ttazzalen waman. Laxaṭer anda i ttazzalen waman i ilaq ad tɣeḍseḍ. Tura ad d-nessefhem ayɣer. Ini-k, ttruḥ, axaṭer aṭas n waman i yellan dinna, dɣa ttruḥun-d ɣur-s lɣaci i wakken ad ttwaɣeḍsen. Yuɣ lḥal mazal ur yettwaḍeqqer ara Yuḥenna ɣer lḥebs. Atta tṣeddart a tarwa, sṭerɣ-tt-id s uzeggaɣ. Azul a gma Ǧamal, Sidi Ṛebbi ad k-ibarek. Yuḥenna ixef wis 3, taṣeddart tis 23. Ula d Yuḥenna yella yesseɣḍas di Ɛinun, tama n Calim, axaṭer aṭas n waman i yellan dinna. Ilaq anda i llan aṭas n waman. Anda i ttazzalen waman, ayɣer? Di Lɛehd Aqdim, tella d tabasant n nnḥas, kra win ituben ilaq ad issired dinna. Lameɛna ad ittwali ilefḍan-is zdat n wallen-is. Akken Sidi Ṛebbi ad d-yini d akken lɛehd-igi nella, lweqt-igi nella, ɣas akka tuzdagem, tubem, ddnubat-nwen mazal qqimen. Ilaq alamma yusa-d uḥemmal-nni lɛali, ama yusa-d Lurdun-nni n ṣṣeḥ, win akken i d-yudren. Awal n Sidi Ṛebbi i yellan d Sidi Yasuɛ Lmasiḥ, d netta i swayes i yettruḥu ddnub, swayes i ttruḥun ilefḍan n ṛṛuḥ i yellan d ddnub. Twalam ay atmaten ayɣer i ilaq ara ad tɣeḍseḍ deg waman yesṭagnin? Laxaṭer aman yesṭagnin d win i d aɣḍas n Lɛehd Aqdim. Ass-agi, ad d-asen même yemcumen ad aɣ-tthmen nekkni, asin, ur k-inin ur smeḥsis ara i winna yella d ccix lǧameɛ, ur smeḥsis ara i wihin, laxaṭer, ad k-ini lḥerf yaqtul, ad k-ini lḥerf yaqtul, ad k-ini tira tneqq, ilaq ad s-tefhem, ad k-ini ur ttamen ara ayen i k-d-iqqar uqeddac-in, akin, wagi d Lɛehd Aqdim. Xaṭi, Lɛehd Aqdim d ayen i txeddmeḍ akken i keččini. Lɛehd Aqdim asmi ara k-sɣeḍsen zdaxel ubaignoire. Asmi ara k-cucfen, ad k-sirden zdaxel la piscine, anda i sṭagnin waman, ilefḍan-ik qqimen, ddnubat-nni-ik mazal-iten qqimen din. Ad yernu ad d-iffeɣ keččini, mazal ad ikcem wayeḍ-nni, ad t-sɣeḍsen deg ilefḍan-ik keččini, ad t-sɣeḍsen di ddnubat-nni. Sidi Ṛebbi ad wen-yeɛfu, iqeddacen. Sidi Ṛebbi ad wen-yeɛfu. Taẓallit-iw Sidi Ṛebbi akk a wen-yeɛfu lbaṭel i txedmem deg watmaten. Ass-agi iqeddacen akken ad justifin iman-nsen, akken ad justifin iman-nsen, ẓran xedmen leɛǧeb, ẓran xedmen tawaɣit aṭas, s lḥumman-nni ruḥen sɣeḍsen aṭas, yernu wwin-ten ɣer daxel ubaignoire. Ur steɛṛifen ara ass-agi asmi ara sen-tidet. Akin awawa, ɣurwat, ay atmaten, ɣurwat, atan ad d-alin iqeddacen a wen-xedmen ccek. Ah oui, asmi awen-d-nberreḥ awal n Sidi Ṛebbi, tuɣalem ad aɣ-tettakuzim s ccek. Ha? D arraw n tafat i tellam neɣ d arraw n ṭṭlam? Ay iqeddacen n lekdeb. Ay iqeddacen n lekdeb. D ṛṛuḥ ameɛfun i ken-isselḥayen. D lerwaḥ imeɛfan i ken-ittawin ɣer lekdeb. Laxaṭer Sidi Ṛebbi ulac deg-s lekdeb. Win yellan Sidi Ṛebbi ad iɛawed imeslayen n Sidi Ṛebbi. Ad sen-yini oui, amen. Wigad yellan Sidi Ṛebbi ad slemden tidet n Sidi Ṛebbi. Ur d-ttawi ara ixemmimen-ik. Ad tafem ama aqeddac ad k-d-yawi la photo n tmeṭṭut-is, ad k-yini atta tmeṭṭut-iw tettwaɣḍes, ata ay atmaten tisetmatin, d ayen i xedmeɣ d nekkini, ula d kunwi ad txedmem, ur ttagadet ara. Lbaṭem-nni-inek il est mort. Aɣḍas-nni-inek ur iṣeḥḥa wara. Aql-i nedheɣ-d s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d Ṛṛuḥ Iqedsen i d-iceggɛen i wakken ad d-mmeslayeɣ i warraw n tidet, ad d-uɣalen ɣer tidet. Awal n Sidi Ṛebbi yeṣleḥ i useǧhed, i usenqed, i nnḍar, i ukuriji, i wakken mmi-s n Sidi Ṛebbi ad yili yekmel. Sidi Ṛebbi a ɣ-iɛawen ad d-naf taṣeddart-agi. 2 Timothée chapitre 3, normalement verset 16. Amin, Sidi Ṛebbi, yefka-yi-tt-id Sidi Ṛebbi. Tira merra i d-ittuweḥḥan sɣur Yillu nefɛent i uselmed, i uqenneɛ, i unḍar, i uṛebbi di lḥeqq, i wakken aqeddac n Yillu ad yili yekmel yerna ihegga i mkul ccɣel yelhan. Awal n Sidi Ṛebbi yeṣleḥ i ukuriji. Tesxeṣreḍ, maɛlic, tettwaɣelbeḍ, tettwakellxeḍ, maɛlic, sɛu ul n Sidi Ṛebbi, ixemmim n Sidi Ṛebbi, sɛu tidet ara yeẓɛen iḥeckulen n ṭṭlam-nni tzerɛeḍ akken. Ini-d amen i wawal n Sidi Ṛebbi, nekk faible zdat n wawal n Sidi Ṛebbi, awal n Sidi Ṛebbi ad yi-kuriji. Amen. D aqeddac i telliḍ, nadi-d fell-aneɣ akken sseɣtes. Tesɛiḍ iḥeckulen-nni i k-yeǧǧan ad tkerheḍ iqeddacen iqbayliyen, maɛlic, llan iqeddacen iqeddcen, llan iqeddacen-nneɣ di l'Afrique, llan Leqbayel ḥemmlen kan atmaten-nneɣ iberkan. Llan iqeddacen-nneɣ ḥemmlen ṣḥab Fransa, nesɛa iqeddacen iṛumiyen i iqeddcen yid-neɣ, nesɛa les Belges i iqeddcen yid-neɣ, nesɛa di les États-Unis, di Kanada, wigad i iqeddcen yid-neɣ. Nesɛa di Portugal, wigad i iqeddcen yid-neɣ. Nesɛa di l'Espagne, wigad i iqeddcen yid-neɣ. Nesɛa des prophètes, des apôtres, des évangélistes, nesɛa des pasteurs, nesɛa des docteurs, des apôtres. Llan iqeddacen a tarwa. Ttafem akk tisebbiwin. Ad netbeɛ akeddab alma d tawwurt. Akka wen-nessufeɣ iḥeckulen-agi, d lerwaḥ imeɛfanen n tneslemt d ddiyana i ken-izedɣen. Ad tettkellixem i watmaten. Akit, a tamezdayt n Sidi Ṛebbi, kra n win n tin i d-yesmeḥsisen. Akit di liman-nwen. Ur ttaǧǧat ara iqeddacen n ṭṭlam a wen-kellxen. Ma yella aɣḍas-nni-inek ur iwufeq ara tira iqedsen, ur s-qqar ara, ur s-semmay ara aɣḍas. Semmi-yas abelɣmis neɣ ayen i k-yehwan semmi-yas. Aɣḍas d ayen ad tesleḍ seg uqeddac n ṣṣeḥ. Iwufeq tira iqedsen, ini-as amen. Aqeddac n ṣṣeḥ ad k-yeddem, ad k-yawi, ad k-isseɣḍes mbeɛd mi tubeḍ. Ad k-isseɣḍes i wacu? I leɛfu n ddnubat yagi iɛeddan. Asmi ara iẓer Sidi Ṛebbi d akken keččini tubeḍ, tuɣal-d lḥila tazedgant, ad d-issers Ṛṛuḥ-is iqedsen zdaxel-ik. Ṛṛuḥ iqedsen i k-yefken tazmert ad tɣelbeḍ ddnub, ad telḥuḍ akken i k-d-yenna Ṛṛuḥ iqedsen, ad k-yawi akk di tidet, ad teṭṭfeḍ alamma d taggara, i wakken ad tettusellkeḍ. Mazal ad d-uɣaleɣ. Ad d-nkemmel ayen yeɛnan tamsalt n gma-tneɣ Niɛaman, s ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Azekka ma yella ur d-yuɣal ara Ssid Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella mazal-aɣ nedder, yefka-yaɣ Sidi Ṛebbi tazmert ad d-nmeslay, ad d-nuɣal ad d-nmeslay s Ṛṛuḥ Iqedsen, s yisem Yasuɛ Lmasiḥ i tarwa n Sidi Ṛebbi. Lehna n Sidi Yasuɛ Lmasiḥ ad d-tili yid-wen. Shalom à tous.